change the go. Oh, Sarlong is a tiger. Nam tum ta chere non. Oh, Sarlong is a tiger. Utapiya tum chere non. Alright. 1, 2, 3, yo, come on the stage. I come to the floor and dance on the bass. Put your hands on the air when the music blows up. Yeah, back to the moment when they keep on running. Say, hey, never let it down. Let's keep on going to the sky. Let's feel the music when the hit goes roll when the bow when the Khan ka thar kaning yalam. Lapen hai long pagi chontang mu. Akke joy dam de buchini logo. Ne paisi kar bi pichot. Ne poge kurja. Khan ka thar. Khan ka thar. Nang pan ko an lo ne ning ka chethe bon tapi ni ke nang ne dunga ve sengche pa oi chot lo ne jab deep jale आना जब शाम ढले आना संकेत मिलन का भूल न जाना मेरा प्यार न बिसराना আমি কাৰ্বি আংলঙত থাকি কাৰ্বি ৰিজনেল ফিল্ম এখন ছোৱালীজনীয়ে কৰিবলৈ পাইছে সেইকাৰণে বহুত ভাল লাগিছে আৰু ছাৰৰ যোগেদি কাঠাৰ ছাৰৰ যোগেদি আজি এই ফিল্মখন কৰা তাই সুযোগ পালে সেইকাৰণে আমি বহুত ধন্যবাদ দিছো ছাৰক আৰু লগতে আমাৰ সুনিতা বাইদেউকো বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো SARLONG the tiger amen karjulong penanta prek daga son thot sili to mala marjan kelang pen sitame apang putin sitame ning ke dok prek jaga son sikethek konlong do kardom element chandra singh rongpi apang si and ikar live kelang ara dona fan kardom nang paje deklo kardom ani bang tanang lituma phana kenang sot la pen prek jaga beta nang ke wan pibo mason thot si pinile thot sitame si akenang sot beta nang ke wan pije fansi non neli chisik tanglo Kathas entertainment pen kapaklang pon SARLONG the tiger labangso alamarjan pen jok non het jong Rangsina Sarpo Award ki pipona long dak isi anong echot kali hinia anong echot kali kato kabe nerkep aphai anong e kache palong pon la siladak SARLONG the tiger la so atim dak nelilong sidolo nang litum kaddo e phanta aphansi enikar bilai pen kardom nang pajiriklo neliabang putin pan sitame dak alang litum neli thamponing tung Rangsina Sarpo Film Award long best playback singer lake sopin sopen probikhat tokbi nang phan ko an palunje pen se palong dun la pen best choreographer ke onjom deka ave pu labangso alun pen se palong kono la pen best cinematography ke bapuram ronghang la pen best actor ke katharson ingti la pen ke best script la pen screenplay ke bapuram ronghang anpata best style artist simus rongpi la pen best actor negative role la ke SE Katha Anpata Special Jury Award sitame Smriti Rani Bora si labangso kaddo be nong e nerkep anong e cepalong pondo la si labangso pathak sineli kladak pane theten yalang litum labangso isi kali hini kali nerkep anong e cepalong don pen ko an ning arong lo SARLONG the tiger atimatum ke cheng sineli ka chingki ke chan ponji lake Sunita Amphi Rong Pipi alang like producer lo Kathas entertainment along a producer lo la sini aphang si kardom nang pajerik lo nang litum labangso film Kathas entertainment pen kapaklang pons SARLONG the tiger isi kali hini kali kethom kali pri kali nerkep anong e ke palong don nang li as a producer nang li ko an ning arong lo nang chithan ning jibani nerkep award kilong apot iding arong ulo engke lan sosial ne lan sosial pami phan bonek film sitame pami opo pumathalo engke isi alam ke action award bang pipe delo la support asap so pinil he ini oi de kong lo he mane mingkan wer ke pibom piposi non phoye pipe det ma engke ni la actor atum actress atum hanta ini ngarong ulo sob la anong ek kilong apot engke anitum han best film ever pipe pusta nong elong le pusta nitum chini je nitum film si mane best lo okay joroloni Sunita Amphi Rong Pipi producer alang ne ning alam nang chithan pon la pen kebang jilanga por hot kar beng long ara phanan so se mesen alam arjan ka sonse pen ang kapaklang tipon bom je phansi alang le lam the chapaklang pon la pen non le ke chingki ke chithan pon jila bangke maduta kalilo peneng
Best Actor Award ke Palong Pon abang pulo Katharson Inti. Alang lipan ke kacini nebang baduta velo. Alang lipan ke jongsi pudam protang te evergreen ever handsome. Kai kita RJ Paris Marvel lason abang pulo lapen jongsi alang like Saruk Khanason. Kai kita Paris Marvel handsome ver. Alang artaung ong RJ mi ong jola puson lapen alang lipan pudam jongsi langdam protang te alang like Actor hin ke thek choda pokali action sita mela bangso alam marjanang litum lang butang te lang me pik lapen la so aplim bang ke isi aplim la puchon chot kali isi entertainment apan chot kali kar benglong panang song kidung ponji apan sita melang litum akemang do la salang lipan sineli cingki cetan ponpo ke cingsi nang le Best Actor Award dak ovemi atum ke cepajana bang fu dopik bang fu tim do thek serlo ke thek serang bong pentan nang li labang sonong e ke cepalong dun thek ajo ke cingsi nang lipan kardom nang pajir lo lapen congratulations Nasi nang liko an ning arang lo cetan ekima. Kardom rong pi sangho lapen tangsi nili dak Nordisk Karbi Life dak nili tumpan Cutters Entertainment tumpan na kongbri pot nal gambar suri kardom partai lo. Nasi aprangsi ke nili Art and Culture Department Karbeng Long Thomas Council under the leadership of Dr. Tuliram Ronghang sa lapen Honorable EM litum Surjo Rongpar lang litung labangso initiative yan pon apot lapen labangso award anong Rangsina Sarpo folk artist award labangso council pen patir pipon apot nili hin mate nilitum Cutters Entertainment pen suri kardom pajeglo athe council pen jong se patir pi ponpe pulote nilitum lamarjan kason se tum sikame ba kache parjan tum sikame nilitum la so award kedeng award sai long le deji salang besi tumban militum suri kardom parjeglo lapen pining aningkan 2005 aningkan nilipan la best male actor labangso anong nilipan ng pajir pot nili suri kardom parjeglo lapen especially all the jury members atum consider nilipan nakang live on pot jureglo lapen nili labangso lamarjan long nang all the crew members ng danglo right from the director Bapuram Monghang lapen dak lunjumeo probika tobi kan danglo ni tu mongki lapen especially action apart lapen la Prabhat Hanse danglo lapen tapre dak black belt also mar atum sikong lapen dak stand atum kita medu lapen la dak nag apen danglo lapen tapre la dak nil tumlong labang soflim long langdam elo pote nearly 100 ne artist do ye ong nai lo poje karbi lamar jam long ke lan artist ko ong de lada hello labang so allah marjam long hello lapen sitame especially nili thanks to Smita Rani Bora alang li parents tumpan sitame non da alang li tunda do betul Bora sar kan gasela tumanda alang li South India movie long lapen Mumbai long si alang li do lana ka busy po sitame jag ilitum karbi lamar jam made regional film long alang li tum na ka shooting dun made aporna chiki dun pot alang li tum manda nili kardom pajeri lo lapen isi la so nili isi chunri yang tung do la Art and Culture Department na pambang lo da eneke lamar jan long pote no Hollywood kono Bollywood kono mate South India movie kono action ke mane 60-70% ke action lason se kyo kala ese labang sonong e apang ke do apang ne lita da jury member la do la action la award ta pon de non boy bang people ne ni chini na dalon da action da bang so category bang pon te da hala bang pon son te ne janeli tum chelong nai kolam kali hai ya bang jong le long sita me hai la bang so category dulu te messenger da si mononpi ba ke bang gilang sita me la so category ta pon lo te me parji lapen nang li tim la ke Sarlong ta Tiger nang li pen cheng lok ta dak penang an texture atum si ke parjana bang putum dala senang li tum tim support ko sono nang li ke japon pen ke long pon nang li tim atuma phanang li kupisi nipu ingtung alang li tum nili la inter Sarlong the Tiger team they are very enthusiastic and very cooperative la pen klem dame pik la anutin banda ning toy pon dawe nili tu mane cooperation la bang nili ekon long le la so spirit la bangso nang do dun pensi nili tu la so team spirit a join lagi inuit pen lagi claim onji la so hamu ta kali anutin contribution pen
labangso join je pini labangso result sita me mi ponsen lo kas anutin bangku bangpi nilida daram pon edun edolo Ilyas oson alang kita paduk pik lapen lason dak kaprek kaprek dolang esi ka tharoson alang li phan kene ke lun kilun thek oposi chini chot andala dak pen cheparjan don pen alang li lun chop kali alang li acting hin dat thek pik alang li nong ida chepalong dun lo lapen dak chal artist apun sita me lapen bukan ne lo publika to bin alang li pan kene apang banda ning do alang li alun aba alang li ka compose alun style sita me lapen alang li nong ita nong pon lo lasi anutin da bangku bangti tin sita me nilila right from la action long nang cherap ba nang chepati dun mana sita me lapen crew members tu mana sita me suri suri kadam parjai kon choro lo Sarlong the tiger munit rum lang det pen kelang dorde kachong hong phong athima labangso alamar jan lake boliu talong cepar jam dun mate lapu cepang ang dun un mate cepar je dun un isi ang deng karbia movie tum tala isi step ke paphang dun lopu rata tum aning karong lapen kachong hong phong ason thot si Sarlong the tiger klang thujima mate shooting ponji malabangso alam rata tum chong hong phong kachini kangtung asi kopi si puji laso abang proposal la pen penane nili phala messenger long sitame ba whatsapp long sitame ba mane over phone pen sitame penane ni response long na call lo je Sarlong the tiger part 2 nangklang thulang ma walambang la pen klang pon sonte me big ji sonsi penane ara pen tu chuniri do athe nili law inter audience to mande sin mane chororun e galaxy long son ke galaxy atum sitame nang pachini lo nilitum 7 days da galaxy long paklang anta 7 days arni da houseful lese lason ke karbi lamar jan ke thelong lalang lason se nang tan lase nitum per day da sok kido batar ki paklang klang tala prai houseful sonang se la tiket kelong le nang li phan phun nang chokola tum ta penang am dola son se nilitum ang krak pen arju dun nong kwana hok la lawanga hok lo nili phananda punang call sa dolo manela tiket alam ala aphanadi tiket long le da do sama to la pen kapre din sitame audience bang mate spectators mate kelang bang dopik inter karbing long sitame audience bang mate la bang dopik lo la si la so a response ateng pen nilitum chingwai pon thupo je la bang so kemang rat kemang by si expectation do si la part 2 sitame ka bori ponji pan ba exact lason amen kali sitame lason dak thaga movie ditum bori kason se pon pan bori pon thupo choro lakhai হয় এই মুহূৰ্তত Sarlong the tiger মূল অভিনেত্ৰীৰ অভিভাৱক মোৰ সৈতে আছে তেওঁৰ সৈতে মই কথা পাতিবলৈ মই যত্ন কৰিম প্ৰথমতে আপোনালোকক কাৰ্ডম জনাইছো এনি কাৰ্বি লাইভ তৰফৰ পৰা আপোনালোকে ইতিমধ্যে গম পাইছে আপোনাৰ ছোৱালীজনীয়ে স্পেচিয়েল জুৰি এৱাৰ্ড 2025 যিটো বঁটা আপোনাৰ ছোৱালীজনীয়ে পাইছে স্মৃতি ৰাণী বৰা আৰু যদি আমি এইখিনিতে উল্লেখ কৰোঁ আপোনাৰ ছোৱালীজনী বা আপোনালোকে অনা কাৰ্বি হয় কিন্তু এটা কাৰ্বি ৰিজনেল ফিল্মত আপোনালোকে ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে আপোনালোকে অনুমতি দিছে আৰু এই ফিল্মটো শ্বুটিং হোৱাৰ পিছত এতিয়া স্মৃতি ৰাণী বৰা আপোনাৰ ছোৱালীজনীয়ে স্পেচিয়েল জুৰি এৱাৰ্ড পাবলৈ সক্ষম হৈছে এগৰাকী অভিভাৱক হিচাপে আপোনালোকৰ অনুভৱ কেনেকুৱা লাগিছে আপোনালোকক বহুত ভাল লাগিছে আমি কাৰ্বি আংলঙত থাকি কাৰ্বি ৰিজনেল ফিল্ম এখন ছোৱালীজনীয়ে কৰিবলৈ পাইছে সেইকাৰণে বহুত ভাল লাগিছে আৰু ছাৰৰ যোগেদি কাঠাৰ ছাৰৰ যোগেদি আজি এই ফিল্মখন কৰা তাই সুযোগ পালে সেইকাৰণে আমি বহুত ধন্যবাদ দিছো ছাৰক আৰু লগতে আমাৰ সুনিতা বাইদেউকো বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো তেখেতে সিলেক্ট কৰিছে মোৰ ছোৱালীক সেইকাৰণে বহুত ধন্যবাদ দিছো আৰু গোটেই টিমৰ লগত কাম কৰি আমিও আছিলো লগত বহুত ভাল লাগিলে সকলোৱে বহুত সহযোগ কৰিছে সকলোৱে বহুত মানে ভাল পাইছে তাইক ধুনীয়াকে মানে কৰিবলৈ যিখিনি সাহস দিছে সেই সাহসখিনিৰ কাৰণে আমি বহুত ভাল পাইছো আৰু গোটেই টিমটোলে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো ছাৰৰ লগতে বাইদেউৰ লগতে আমি গোটেই টিমটোক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো হয় ধন্যবাদ জনাইছো বাইদেউ মই আপোনাৰ ওচৰলৈ আহিছো আপোনাৰ নামেৰে চিনাকি নহয় এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া স্মৃতি ৰাণী বৰাৰ বাপেক বা দেউতা হিচাপে আপোনাক চবেই চিনি পায় আপোনাৰ এগৰাকী দেউতা হিচাপে আপোনাৰ অনুভৱটো কেনেকুৱা প্ৰথমতে মই নৰ্থ ইষ্ট কাৰ্বি লাইফক মই ধন্যবাদ জনাব বিচাৰিছো যে তেখেতলোকে এইটো নিউজটো কৰিব বিচাৰিছে তো মোৰ অনুভৱটো এইটোৱেই যে আমি যেহেতু কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ যে মোৰ ছোৱালীজনী সাউথত ফিল্ম কৰিছে এতিয়া বলিউডত কৰি আছে কিন্তু মোৰ অতিকে প্ৰিয় আমাৰ ছাৰ কাঠাচন ছাৰ আৰু সুনিতা মেমে ক'লে যে আপোনাৰ ছোৱালীজনী দিয়ক যে আমি এখন কাৰ্বি ফিল্ম কৰিম তেতিয়া মই ছোৱালীজনীক জনালো যে তেনেকুৱা এখন কাৰ্বি ফিল্ম কৰিব বিচাৰিছে তাইতো জঁপিয়াই উঠিলে যে মই তাত জন্ম হোৱা
মই সেই ফিল্মখন মই কৰিবই লাগিব আৰু সেইখন মোৰ এটা সপোন আছিল বুলি ক'লে। তাৰপিছত তেওঁক মাতিলোঁ, ছাৰে লৈ আহিলে, ছাৰে লৈ আহি শ্বুটিং কৰিলে, শ্বালং দি টাইগাৰত শ্বুটিং কৰিলে আৰু গোটেই টিমটোৱে ইমান মৰম কৰিছে মানে মই অভিভূত মানে আমি কেতিয়াবা সংঘাত শুনো কিন্তু সেই সংঘাতবিলাক মই ভাবোঁ যে এনেকুৱা আচলতে কিবা কাৰণতে সংঘাতবিলাক হয় চাগে, কিন্তু ইমান মৰম কৰিছে, ইমান নিজৰ হিচাপে কামবিলাক কৰাই পেলাই লৈ গৈছে। আমাৰ পবিষ্টা আছে, আমাৰ হেৰি বাপুৰাম ৰংহাং আছে, আমাৰ গোটেই মানুহখিনিয়ে মানে যেনেকুৱা ধৰণৰ সহায় কৰিলে আৰু ছাৰে এনি টাইম লাগি থাকে, চিন্তা মেমো লাগি থাকে। তাৰপিছত সেই ফিল্মখনৰ অনুভূতিটো মোৰ এইটোৱেই হৈছে যে আমি এখন ৰিজনেল ফিল্ম কৰি ৰিজনেল ফিল্মৰ যিটো থিম, সেই থিমটোক যেতিয়া আমি আগুৱাই নিব বিচাৰোঁ তেতিয়া আমাৰ এটা কৰ্তব্য আছে যে আমি য'ত জন্মগ্ৰহণ কৰোঁ, আমি কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ, কাৰ্বি আংলঙৰ উৎসাহ সন্মানে আমি আগুৱাই নিয়াটো যিটো আমাৰ প্ৰচেষ্টা, সেই প্ৰচেষ্টাটো অন্ততঃ কাৰ্বি আংলঙৰ এতিয়া আমাৰ CM ছাৰে এটা হাতত লৈছে যে আৰ্ট এণ্ড কালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ থ্ৰু দি আছাম গভৰ্ণমেণ্ট কৰ্পৰেশ্যন অফ দ্য আছাম গভৰ্ণমেণ্টত গোটেই ইমান সুন্দৰকৈ মোৰ ছোৱালীজনীক আকৌ জুৰি বেজ বঁটা দিছে। গতিকে এইফালে মই ক'ব বিচাৰোঁ যে কাৰ্ডম, কাৰ্বি পিপল আৰু কাৰ্বি ফিল্ম ছ'চাইটি এণ্ড কাৰ্বি আংলং অল লাইফ এণ্ড কাৰ্বি পিপল। হয়, ধন্যবাদ জনাইছোঁ। এইখিনিতে আমি ক'ব লাগিব যেতিয়া নেকি চাৰ্লং দ্য টাইগাৰ এই পোষ্টাৰ যেতিয়া প্ৰকাশ পাইছিলে, সেই পোষ্টাৰ মানুহে দেখি গম পাইছিলে যে অনা কাৰ্বি এগৰাকী অভিনেত্ৰীক তেওঁলোকে চিলেকশ্যন কৰা হৈছিলে আৰু ইমান ডাঙৰ এটা চেলেঞ্জ আছিলে কাথাৰচন ডাঙৰীয়াক। আচলতে ক'ব লাগিব এইটো ডাঙৰ এটা প্ৰত্যাহ্বান আছিলে, কাৰণ অনা কাৰ্বি এগৰাকী অভিনেত্ৰী কাৰ্বি ফিল্মত লোৱাটো ডাঙৰ চেলেঞ্জ। কিন্তু মানুহে এই ফিল্মটো কেনেকুৱা হ'ব, কাৰণ তাই কাৰ্বি ভাষা ক'ব নোৱাৰিব, কাৰ্বি ভাষা ক'ব নোৱাৰাৰ কাৰণে এই ফিল্মটো ফ্লপ হ'ব, এনেকুৱা ধৰণৰ বিভিন্ন ধৰণৰ মানুহৰ মতামত। কিন্তু কনচেপ্টটো এনেধৰণে লৈ গৈছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো সৌন্দৰ্য, এইটো টুৰিজিম যিটো বিভাগটো মানে আগুৱাই লৈ যোৱাৰ ক্ষেত্ৰত যিটো তেওঁৰ মানে কনচেপ্ট, আমি ক'ব লাগিব বহুত ডাঙৰ এটা এইটো পদক্ষেপ লৈছে বুলি ক'ব লাগিব। nanglipan si nang arju ingtung nanglipan la bahari challenge la banga kepan pondet putan sitame ba kepan pondet penda pinike hala bangso ba keta dak award nang longdun set la pan asai nang netem keklem thi hek pan khan diman kon linga rong labangso puta solo hala a script mate la storyline na ting pensita mehdi ate alang le smita rani pan bangke la ke ala research scholar mane tourism ba mane carving long ke kijui kelang mane eco tourism aputhak la ke elitum long rich speak la si kula so a story a line long do masi je alang pan ke research scholar ja angtan pen labangso a roles alang pan pidal je karbi a pi ma kada bang chok sedat to mane hu konane pen si la da PhD gan pan la si eco tourism aputhak la bangso ka study pan ke bang la son pen si alang pan bang role pilo la so pose la film long seta me ni letum apor alam do la da ke time alam do masi angton ban piano na dal anda la da karbilam ke than seta me asap sap ni letum lamar janong da paklang konlo inglong lote kosonlo kusonda ba lang lote ko pilo la kuson la da flimar janong mas seta me pinela pen isi bangela da ni letum men la sarlong da tiger hini atim ban ni letum isi bangela anti drugs letum drugs ke chua bang ko bang pido pido la se hola so koson si itum awareness ko konji ma chingrai pon tek nang ji ma halalo la ben isi bangel letum la bang so eco tourism male rich resources natural resources hala so koson ban si letum la karbi long angtan showcase lan so se pure ke dang pachetang pon tek ji ma la hini concept si special ni letum ada paklang pon la pen martial arts isi bangke martial arts ke anutinda nolam ke tek nang shot non nili sita me ningkan pocket so selo 50 plus lo anda nili martial arts bangen ini anda charlie bom in school college despen charlie bom la suppose non obe kimi youth atum sita me jelan so say sports culture la pen la martial arts him anutin na self defense ke tek nang shot la sehul hai bang charlie pon lo te me parji la pen hula so encouragement an sinili tum la bang so film kason sepon Dr. Rola ke hai ladak sarlong da tiger along best playback singer sitame probikha tok bisi chepalong ponlo ala sila bangso alon jir sitame jar so alang ni pena jupono nang kecheng sinang li pan congratulation ala bangso karbyang long along sarlong da tiger along kyongdung alun ke nang disi kilun et kusini li tumta nang pang thek dun long lo lapen mentu si la hai alun youtube long available popo munir etum ka chong hong prong alun jir nang lisi rabangso ase pena jane pini nang di theta nanong ke chepalong dun ko an ningarong lo aprang sige na notice karbi life kelang korte la benizir timban kadom pilo jelhin ben elemen probikhat tok bi
Nasinon labangso aprang sige Sarlong the Tiger team tumhan kero people pick producer pen chenglok director pen chenglok co-artist pen chenglok la pen persame crew members pen chenglok kaduk we ban same nili hining aklong pen kardom pilo lan grand success ason lo yon on bangke asi nili dunahin ke nili methang ban kitia dan nili ni chapati the tege nili chari nang do pikla same kero pilo district council keja Arts and Culture Department pen chenglok CM pen chenglok la pen persame ladak jury award jury team tuman same nilihin jongjung pen kero people people lason niliphan lason unexpectedly lason anong niliphan ki people nilihok lo la pening award function hut bangke pine kisung do chat masin nili chitong nulong ledet same nili chitong nun dedet pusabe labangso anong niliphan po ningi parung phan ansu se ka borinang po labangso a chance nang pipot aprang si la authority do tum manili kero people pig ji ben persame labangso Sarlong the Tiger cinema long especially nili kathar sangho kathar sarphan alang liphan nili kero tung pig atheke kicheng ben from the beginning alang liya kahani nang share cheng a story nang share cheng hotanil tumsi chiselo amase story lapu pang deng ben si alun tame whole cinema long same angton alun tame nili si la based on the story la shooting mas lyrics punon tune punon ba music style kosong sinai ma same tum discuss la shooting basic claim lo la ben per same last but not the least, especially I just would like to give thanks to Sir Utpol Phukan. Ekete iman bhal music dise amar karne. Without music, song is nothing. Poteng lo. Lun ke music jong si mimi bolte kata chok si dai lasi. Lun hormu ke music lapen lyrics tune kilu nabang kubang thi. Angton bu ateng nang chemra li ke nodak lasi. Labangso nang pat tonun po musician akai ateke Utpol Phukan sar laben persame kompok akan same nili kero piparpi chok nang li halap so kilun pen nong kelongdun alun je sap so nang par chima ada ke la hello nil tum la ning ke chedok ang bong set song do piglo masin tum ching bai lo kodik te ke ching hon ang bong tame set song do nai la si la so lun na pot se nili solo song la son hello nang phan ko han lo ne ning ka chethe bon tapi ni ke nang ne dungave singve chethe le lyrics ding ni delo I'm so sorry but still la son hello alun bangke masih mogi bang jilang pos tame am se la puson na thak nil tumhan ning parung umbom po si karbianglong adang hido karbirat tum la pen pos tame notice karbi live kelang akorte la peningir bihek mumar teman same nil tumahin pensionir padi krim la khartong thank you robi khat tok bi nong nam che thang klong alun se polo alang li ke lun se po pusili tum lanar ni ke chini chot sitame Sarlong the Tiger along ili tum lang lotang ta alang li tai nut che parjam thekser isia role alang li phan mesen a role alang li dak ke tang pen alang li che parjam nun theklo la pen dak dolang ni lilong best actor negative role along ke che palong dun bang phulo jong si li tum che than nam lotang te as I kathar phan lotang te inut nong nam che thang klong alun sepo la pen kar bialun le kilun thek chot la pakali hindi alun pen cheng lok kapre alun ta alun thek pika bang pupu selang li phan chini Sarlong the Tiger a poster nang out that pen alam marjan thek long that pen alang li phan bangke inut villain na role pen inut gunda role pen project la pen hala litum jong si pangbardam pelotang te bolhyut tu mason isi je parjan thek sir akhir ing tang rat akhir ing tang sak la puson abang punon ni lilong sidolo kecheng sinale panta congratulations nang di phan kar jukang tung la nang di aphang la son negative role la son shooting do nikloma aprang si ani karbi live kelang arara phan kardom laben nang libata chorono office la negative role bang hedi ane lili tum karbi film industry long bang non man ke artist available kali amasi la son si kecheng bang nili ri somar lang mane shooting kecheng nun bang le he kachong hong ko film long mane nang thek man long bang nang ta shooting lada ko nili shooting kecheng ke aben wang lo negative role bang claim nun cheng bang chesong po film long
hala so tan nomini longdun lo ane award bang long le dalo che song film that pen aku clearing we 2020 training kan so tani negative role pen nominated le hai hala so bangala R2 tu mang se long rong lo si bang bo pen li bang mane mina phan kabor ibang dober le hai masi non la Sarlong da tiger ke chengsi ban li choro wang tu mangela director ba puram lo hang sar phan alang li sinili phan nili mohor nang lang ding pen pulo nang chelon joji sonsona role do khan kathar ko role do bolam le ala kopi nang lang pe ne chelon joji punang pulo amalang li bang kathar sonsar phan phan lo la solam bang ama sar bang ta chok onang kuma sinili phanang polo masi cepat duk dun lo an ke matpini dongdun chitwan ninga rong lo khan katha alang li phan ka chapar jana long jong si lang plotang te here meme a hireng tang rat abang ko stami abang kereng ke ching kimit pik alang li ke tapen alang li ke ase jumet pik aposi jeso karbi alun ta kali hindi alun si nang li pan arjun tunga tema hindi alun ke ahok lai li tumang bong kilun thek abang putopik ta hindi alun bang ke kilun aphai jum hoy ang bong penang li kai nut lo asap so nang par jui jima lapen alun arjun nang sitame dialogue bang arjun sinang khan kathara dialogue bang arjun ge sinang la lai li tum lun bang arjun sinang khan kathar dialogue hai khan kathar kaning jalam la pena heli long bagi contang mu akke joy dam de la hello dialogue bang ke kalang lo lalo alang like khan kathar lo la si khan kathar pen non bang ke kaprek arje bangla ko non lang thunang non bang ke jeso hindi alun nang parjita jalun hai lun mang lun bom pot non mat ke hectic pe gali hai pupu da charlie lang acting na da charlie lun ta charlie nang le hindi lun pot abana lun ni jirang parjit pot sab so nili ning sampik yasudas alang lipan nili guru asal hedi nili guru asal se kroilo alang le lun asal jab deep jaliyana jab sham dhaliyana संकेत मिलन का भूल न जाना मेरा प्यार न बिसराना जब दीप जले आना जब शाम ढले आना थैंक यू chorolo fc kathara phan alang li alun je jong se arju protan te ereng ang mithur somji la pen jong si nang li tum kupine kamatha kisung tension hot dokok protan te fc kathara alun arju no nang li tum phang set pola dak jasemet sarlong da tiger ke action movie penak posi dak action long alang li tai not ke chaparjan arol thetan ke play do na bang iklo la si alang li pen si thethini chingki chethan kangtung nang li phan tenang anang chini lo sitame sarlong da tiger long penang li action kemi athema ili tum hala dak action ta ka acting chot kali hala dak penang anang li tum chepaduk nang ji la pen hala actor sitame alang thek thepin lang pen si ke than nang asam te lan lang me ta hai mini sitame nang li tum bai ni la dak la pen dolang istan tum sitame thek sa tum si ka cheparjan pe masi reality hala dak thek pon long lo la si ke cheng si bang ke nang li phan chepachini gi manang li men na pen nang li men tu pen si la bangso karate ka charlie ma sap so nang thani ji ma Seprangsi nili Northeast Live channel abitung tumpha nili ningak long par sapen kachuru mate kardom pajir iglo kardom apen especially nili aku nili ningak long par sapen churu kangtung galalo special ladak nili sarlo sar katharson ingti alang lege most talented lapen evergreen positive energetic nili alang li phansi churu pajirlo alang li nili phan pini ladak labangso cinema long pen nili phan wan pen isi focus long wan lo selang li phan churu palo sir abente nili men prowadhan se nili rong bokolia bahunia dorso bolong komaji nili mahang thek 1985 21st June hadak sinili luta charli lo haladak pensa kunili wangthu college bangke rokasan college sinili charli lo rokasan college long pen nili GS cholang nikan hini pen haladak 2014 nili graduation en lo hada graduation ended pen aku nili Assam University long nili history department master degree en la asi nili film first journey bengala lo hai 2014 ini first journey lo lapen nili la bihek penta isi karate lo matela khela dhula nili hangpi nili pathu jetami football district player non phuta pathu bomna
lasi 1995 aningkan haladak nilitum arong nilipunutum keretia master terang pen timung haladak biko haladak acek luason si alatum tangkap pilo hala sopen si nili charlie dun long lo nilipunutum long si nili charlie lo nili lason black belt peanut belt son bang en long le lang sita lack of financial support joni nili anso si charlie long ikedal hai sita haladak pen wangbom pen nili pini film industry long mangke isi sab o thek o puke kalila isi asap o artist asosang nang man igla hadi na se anso se nili ang song gidunji pan nili non ponta exercise bang in ton telang na se anso se nili la pen ke pami bhan se nili bol ilo la la hai tok choro lo athema lamarjan kache parjan ta ki joy ke kalila ke baduta chini lo athema dak acting thai sira me thanga ke thek abi plotangte ilitum kelang mi bang awe debji lasi sarlong da tiger team atumpen non chingki chethan ponlo alang li tumpen non hebjong ni kathar son ingtia ke hai pen da chingki chethan ponlo alang li tum sarlong da tiger part 2 ka paklang ya pansita me isi kachingki pahem so alang li tum doik bom son si abiata non alang li nang pachini tu niklo lasi kepa jutsi ani ka bilat kelang arat la pen ka benglong arat panang lihin pen ko pisi message ping to nalo bini any Karbi life nili tum han na kongri pot Rangsina tum suri kardom pazeli lo lasi ili tum Karbi lamarjan pirthe adang jong si lan so se pacetak pe plate ili tum kelang ara tum pendang lok la pen producer bang do unang la la pen ko sonak thak producer dagali kelang dum do nang athili tum Hindi lamarjan kono English lamarjan kono ili tum ba kaprek Telugu kono Tamil kono litum alamarjan ilitum buji dun deta setame ilitum langu ba galaxy dun setame lasu no anbang ilitum mana lasu kelang dun man ilitum setornang ji lapen un anbang ke asabo contribution setame mana pila producer dum da isi khorcha dako isi lamarjan ka bonda lokote laging koi phongke bala person setame do lasi manala akejoy pen langlera at least sika keven no sika koi ben bala so free pen langlera hala so contribution lo kacherap ason lo bala so tongsi iletum cherap cheto dun lokote producer tum setame ale do ko la pen ale do setame at least la ka produce la so nambang chelong iko lalo te lanso se ako iletum paklang kabonda pan litum si encouragement ba ajakong chelong ko lapana ko isi bangge la samlo ja ladak Bollywood film industry long le litum Mumbai long le langdam seta me nili ke Mumbai ta dambom mantune ke chikro jon ton dan ke do dam do lasala dak nili study da mating bangge la samlo 25% of la Mumbai population ala ke Bollywood film industry tum sik pangreng ala resi kereng do non la hai mane sport boy kono mane ke choreographer kono kaprek ala dak choklem do na thai mane dopik ala dak film industry long la sila da 25% of population ke la Bollywood film industry sik pangreng la son data si non dang nili tum Karbi film industry pustame ba non nili tum la sarlong da tiger long da pen ane artist atum gela dak asap sup la mane sport boy cameraman dan danglok ba mane make up dan danglok mane ke costume designer ba mane ke choreographer mane ke side dancer lasan penane la dakta abar sainang long don lasan tak taksi la sile tum muapi la so ka cerap ke chito bangke kenang sot tok choro lo sarlong da tiger atim pen ka chingki ke chethan lansi engton pon kok ke rang jelang hut Karbi lamarjan along ko ansi karbiatum ke perpan mala bangsa betanil tum dunbon po te bon sitame pini sarlong da tiger atim tumaphan tipa jotsi puthak congratulation no nani tum tim dona phan sialang litum pen ka chingki ke chethan lansi engton pon kok ka doi banda ku bangthu dome thak